RVA nu le pa, u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Zita i tangthu hong hawmsawn ning. Misiangtho Zita in 1200 kum in a genthei mahmah innkuan sung pan piangkhia hi. Ama pilna sinna in a nu i a hilh ahi mun khempeuh, na khempeuh tungah Pasian zonna cih pilna ahi hi. A neu tung panin upna picing nei-in Pasian thu a hanciam mahmah khat ahi hi. Kum 12 a phak ciangin Fraternelli a kici innkuante kiangah inn nasemin om hi. Zita i nasepna inn pen biakinn tawh kinai ahih manin amah nisimin Missa kah thei hi. Zita in a sep peuhpeuh pen Pasian nasem bangin kingaihsunin a gim a tawl mahmah phial zongin Pasian tawh kigawm den hi. Aman a hanciam mahmah hangin a nasepna munah amah kisimmawh mahmah hi. Inntekte galdona, simmawhna, khuttum tawh tupna, satnate Zita in kam khat zong thum lo, tau loin lungduai takin thuak hi. Inntek nasem Zita in ama tungah simmawh bawlsiatnate lungduai takin thuakin nisim Pasian tungah ki-apna ah lungnopna a ngah banah ama thuakzawh hatna zong khangsak hi. A sawt ciangin a inntekte in Zita lungduaina i manphatnate telin Pasian thupha hanga Zita ngah thuphate pahtawi den uh hi. Tua bang pahtawinate hangin Zita in kiphatsakna cih nei tuan loin kiniamkhiatna tawh a omna hangin a inntekte in ama thumaanna um semsem uh a, Fraternelli i inn sung vai khempeuh a zekpi dingin a za a khan uh hi. Tua bangin a za a khan hangin zong Zita in amah a simmawh ngeite thukkik se loin Pasian na a sem bangin kingaihsunin a sep peuhpeuh a hoih pen dingin hanciam hi. Tua banah Zita in thungetna le antannate nei denin Topa Jesu hong vaikhak ahi a lianpente in a dangte nasem bangin amau le amau kingaihsun uh hen a cih kammal bangin ama neih za thuneihna pen thumaanna tawh zang hi. Ama khutnuai-a nasemte tungah hehpihna lak denin amaute in zong mizawngte tungah hehpihna laksawn uh a, amau mahmah kidekin tua amau kideknate sung pan midangte huhna piakhia uh hi. Zita nuntakna sungah Missa kahin siangtho pumpi sanna in ama thalakna bulpi hi a, lungdamna hangin a kia mittuite tawh kidim den hi. Nasep a tam mahmah hangin Pasian tawh kigawm nading hun hoih koih ngiat hi. Zingsang khat huhna a kisam mi khat huh dingin ama nasep nusia-in paikhia hi. Fraternelli a nasemte in Zita paikhiat zong mu uh hi. Ahi zongin Zita nasepna ahi moh emna anbuk a et uh leh vantung mite in pongmoh emin a om uh a mu uh hi. Zita in ama sih ding hun a theihkholh banah a dangte kiangah zong zasak hi. Tua ahih manin a sih ma-in kha tawh kisai kiginkholh dingte hoihtakin kiginkholh thei a, 1271 kum April kha 27 ni-in lungnuam takin si hi. A naseppihte in amah misiangtho in ciamtehin ama tungtawnin Pasian kiangah thu a ngetsak nangin huhna ngen uh hi. Zita luang pen ama Missa kahdenna biakinn ah vui uh hi. Misiangtho Zita pen innteng inn nasemte a huh misiangtho in kiciamteh hi. Misiangtho Zita aw, kote a dingin thu ngetsak tan.